Dawqcawq puq ma. Iqnan ngaq ha yawqghaq navluf nawq-euq dawq laer dawqcar deuq bymr tiqkawv laer sharlar-eu ma. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Laqkhaq caer ma laq? Haleluya! Khoerjeq yuf maqtmq dzaq-eu maqkuir law hawr khawfni-eu Kalizaq-awr nae tmq ma daef ma. Aqmeq. Haleluya! Mae, mrcif khawf tiqmir arlawq khoerjeq, ngaq-euq saqlaq lor, Pastor Jason arlawq hawr-eu aqyawf-euq miqzaq Cheryl, can you stand up and lafkawr taev kali-awr nae hageuf naeqlaf sher. Ok. Tsawrkhof yawnyir nga laer-aq, ngaq-euq saflar paw-eu aqda hawr aqma lof-aer sawr taq le. Thank you for doing this, Pastor Jason. You and Cheryl are our favorite people, and really appreciate you are such a blessing to us. So take your time tonight. Thank you. Well, good evening, everybody. Tiqpaw laqkhaq caer-awq. I want you to know that though I am here speaking to you, you encourage me, I feel like, much more than I'm encouraging you. So thank you for ministering to Cheryl and I and letting us feel like we're Aka for a few days. Aqmeq. Ngar lar-awr nae ghaq biflar-eu laer lar-euq ngeur ma. Aerkhawf, ngar ghaq bif nya-eu navmaqtser, nawmaf ngaq-anr ghaq biflar-awr nae, biflaf-awr nae ngaq-anr ghaq zalar nya, ngaq-anr aqkaq tiqpav pyeuflar mya laer jan nya. Maybe you can make me an honorary Aka person. I don't know if there is one, but we can make. Aqduimaf aqyawfnyaf-anr aqkaq bipyeuf lar mawf mya laq? Yes. Yes. All right. Amen. Amen. Well, tonight I'm going to share with you something that I believe God has specifically given for us tonight. Ngaq-anr jannya mrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer ja sawr-eu laer ghae jeq-aq, Miqyaer aqduimaf-anr aqdirma-aer maeqnaeq mawf-eu, ngaeqnaeq mawf-eu, aqdui-anr tsaqtsov-awr nae ghaq bif mawf-eu jeq pyeuf mae laer jannya. And we're talking about the power of unity. Aqjeq garkawv ja sawr mawf nga aernar, nuima gm-eu baoq laer sher. Aqjeq laer? Aqmeq. And we're going to be looking at the story of Joshua and going into the promised land. Khoerjeq Yorsuv arlawq, Irsaqleqlav nyiq juir ghaq dzaeqni sheuq-awr, nyiq lam ghaq dzaeqni sheuq-awr nae, sarjax mirtsaq Kaqnaq mirkhanq-anr urler-euq garkawv-anr tafler nae khawf dzawgeuf ma. So God's people are about to go into the promised land, and Moses has appointed Joshua as the new leader for God's people. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-euq nar, sarjax mirkhanq Kaqnaq mirtsaq-euq mirkhanq-anr larkeuv nar, aqyawf zirjir-awr nae Yawrsuv nae bi sheuqghae tsaf-euq mae. But this is a new day for the children of Israel because something is happening in their midst that is strengthening them. Heu ngae yamq lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq yawshuif shuif-aer ghae-eu aryamq, yawshuif shuif-aer ghae-eu ardeuv artiv keuvle taq-euq mae. There's something very special that's happening, and it's uniting the people, and it's special, and it's very different than how it was with Moses. Morseq sheuqghae-awr nae ba bawrtsanq bawrdanr can ngae tiqjeq, aerkhawf nymq-mr aryamq yawshuif shuif-aer ghae-eu aryamq keuvlar taq-awr nae, aqyawfmaf dzeurlaf ngae navmaqtser nuima yagm-eu aryamq pyeuf-eu mae. And this is a word that's speaking to the Aqha this evening, that if you have this unity that we're going to be looking at, I believe that God is saying that you are unstoppable at accomplishing what He has called you to accomplish. Ngaq nae yagaq-awr, ngaq nae yamawr, ngaq-anr siqlar-eu lof-aer nar, Aqkaqzaq khawfni-euq sarjax mirkhanq-euq mirkhanq-anr larkeuv taq-awr nae, yawshuif shuif-aer nuima gm-eu mawf nga, nuima yagm nga laer ngaq-anr heulof-aer siqlar nya ghaq bifmawf nya. Amen. So when a group of people has unity, they are unstoppable. But if they do not have unity, there is always destruction amongst the people. Nuima gm-eu baqmaf baqmur-anr tiqjeq nae-iq maq lavtsoeq nya. Aerkhawf, nuima maqgm nar, aqcawq-anr ghaqler-eu laer taq-aer, yawqha-anr yawqha khawf lavpiq lavbyov jir nya. Unity is the special sauce that makes everything work together and everything come together. Nuima gm-euq taf nar, mrma laer arpyar daq-awr nae mr-eu jeq-aq, pyeuflar nya mae, yapyeuflar mae. Unity is like the Aqha peanut sauce that makes everything taste good and everything come together. Nuima gm-eu teu-aq, aqjeq-anr dur nga aernar, Aqkaq nae saqpir tanq-euq gar dur-a jeq. Saqpir tanq-eu teu-anr nar, yawf maqkuir-eu jeq khawf kuirlar shaw-eu ya. Aqmeq. I'm hungry, so I'm thinking about peanut sauce. Aqyawf-aer cuiv maeqlar nya, aerkeuv nya laer par maeqlar nya jeq. But before we look at the story of Joshua, I want us to listen to the words of our Savior and the leader of us as all churches, Jesus, as he's talking to the disciples. Khoer Yawrsuv-euq daefzir dzawgeuf par ghae jeq maqurle minav-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-anr ghawqmaeq hawma arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr nuima gm-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqjeq laer maeqnaeq laf, aqjeq laer aertaq laf laer. You want me to read? Okay. Mir aqduimaf Yorhaq deuvma 17 deuvzaq 20-anr nae 26-anr keuvni tiqkawv lof-aer guima arlawq. Tiq nyiq smr. Ngar tsawrhaq heudeuq-euq gharduq taef-aer maqngeurni, aqyawfmaf-euq dawq-eu baqdanae aqkar ngaq-anr janlar-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq khawf guiqlanq shar-eu ma. Nawq nae ngaq-anr khaerghae lef-eu nga laer mirtsaqzaq janlarni, Aqda-or, nawr ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar nawq-euq lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqyawfmaf dawqtawvluf nuima tiqsiq taef-aer taqnya larni, aqyawfmaf arnyaf-euq lafkhoer bijawr-awq. Aqyawfmaf arnyaf lof-aer nuima tiqsiq taef-aer taqnya larni, nawq nae ngaq-anr biza-euq yawshaef khanqsaer khoer, ngar aqyawfmaf-anr biza-euq ma. Ngar aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr-awr, nawr ngaq-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, aqyawfmaf nuima taf-awr gm-eu byanlar taef-a. Khoerngae, nawq nae ngaq-anr khaerghae lef-awr, nawr ngaq-anr gaq-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr khawf gaq-eu nga laer mirtsaqzaq siqnya lar taef-a. Aqda-or, mirtsaq maqbae-euq minav-aer, nawr ngaq-anr gaqluf-eu mirnae, nawqnae ngaq-anr bifnaeq laf-euq yawshaef khanqsaer khoer-anr aqyawfmaf yamawrni, nawqnae ngaq-anr bifnaeq laf-euq tsawrhaq-anr ngar kharjawr-eu gar aqyawfmaf khawf bijawr mawf mir-a. Tsaq-awr dawr-eu Aqda-or, mirtsaqzaq nawq-anr maqsiq nya-eu khawf, ngar nawq-anr siqnya ma. Nawqnae ngaq-anr khaerghae lef-euq mae laer tsawrhaq heudeuq siqnya-eu mae. Nawqnae ngaq-anr gaqnaeq laf-euq gaq-eu jeq khoer, aqyawfmaf-euq lafkhoer anr-awr, ngar khawf aqyawfmaf-euq lafkhoer yajawr ni, ngar aqyawfmaf-anr nawq-euq tsawrmyanr dzawrmaeq naeq dzeur-euq khawf, par dzawr maeqnaeq le siq. You want to read Psalms? Okay. Yawnya nga, yawnya, taqgeur siq. In this prayer of Jesus, I want us to understand he's praying for the church that's going to be under his leadership after his resurrection. Uqshoe aqduimaf nae gui ghae-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui Kalizaq, Kalizaq armur-euq gharduq guiqlanq shar-euq guiqlanq shardawq nga. He's praying for the Aka church in this chapter 2,000 years ago. He's praying for you. Guiqlanq shardawq heu-aq de, 2000 khof khawvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq aryamq-anr Kalizaq geuflar deuq-euq gharduq khawf shar-euq ngeur mae. Aerkhawf, khoertaef-aer maqngeur. Iqnan aqdui Aqkaq Kalizaq-euq gharduq shartaq-euq shardawq khawf pyeuf-eu mae. So just as the disciples are listening to Jesus pray over them, we tonight, or every time we read this, we're listening to Jesus praying over us. Sanqpaq Yeqsur dawq heudawq Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq narhaq narhaq-aer, ngar khawf jan ma, tsaqmir-a, ngeur mae, ngar khawf shar mawf ma laer aqyawfmaf aer-eu lof-aer, mrcif guiqlanq, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shardawq heu-anr aqdui narhaq ngae, aqdui Aqkaq Kalizaq-euq gharduq khawf shar-eu mae, ngar jan ma, pyeuflar taef-a, ya pyeuflar mae laer aqdui jan kar-eu. So the disciples heard it, we hear it, but what many people don't understand is Satan heard this prayer and at this moment began to work in direct opposition to bringing unity and to bring disunity. Sanqpaq Yeqsur nae Kalizaq nuima bigm-eu gharduq guiqlanq shar-eu shardawq heu-anr, aqyawf-euq zaqlanr deuq khawf yagaq mae. Aqduimaf khawf yagui-awr, aqduimaf khawf yagaq-euq mae. Aerkhawf, aqduimaf taef-aer maqngeur. Naef sanqpaq, naef baqmaf khawf gaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-eu shardawq heu maqbi pyeufler ni, Sanqpaq Yeqsur nae shar-euq taf-aer dawrnaq-aer aqyawf mrluf-a lavpyav-eu laer lavtsoeq-eu laer teumirnae heu-anr aqdui yasiq nya. The reason why Satan wants the church to be in disunity is because he knows a church that is not unified is a church that is not reaching the world for Christ. Naef saqdaq, Kalizaq-anr nuima maqbi gm mawf-aq, Kalizaq nuima maqgm nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirkhanq doeni maqgaq keuv-ir nya-eu mirnae, laqkhaq caer guiqlanq dawq mirkhanq doeni maqbi gaq keuv-ir mawf-eu mirnae, aqdui Kalizaq-anr nuima maqbi gm mawf-aq. If Satan can get the church disunified, then he really doesn't have to do anything else in the church to distract us, because unification of the church is the key to evangelizing the world. Kalizaq nuima maqgm-euq taf nar, naef saqdaq ghaqler shaw-eu mae. Yawqjeq yawq janr-eu yajanr-eu laer maqya ghae-a. Ghaqler shaw-awr nae Kalizaq guiqlanq dawq maqbi gaqdui-ir-eu taef-aer maqngeur. Yawqha-euq daefzir, yawqha Kalizaq armur khawf, yawqha zawqjir khawf, yawpyav yawshav-aer haeq khoer, yawmuiq jeq tiqjeq maqpar mrdov laf nya. Nuima maqgm nar. And unity is not something that comes naturally for anybody, really. Nuima gm-eu heu-aq, aqyawf yawf yawawq awq-aer keuvle-eu jeq maqngeur-a. Zanya-eu jeq maqngeur-a. It takes work, it takes time, and it's something that must be actively protected by believers. Nuima gm-eu jeq heu-aq, gmlarni ya laejae-a. Gmlarni ya cawq gm-a. Nuinaq nuiyu anr-eu lafkhoer gar mr-eu zawrkhav-eu zawrshaq-eu zawrkhav-eu gar heu ya mr-a. Nar, za-euq taf nar, nuima gm-eu jeq maqbi byov-ir ni jir parya jeq ma, parya lavsav. If the church would many times stop fighting one another and start fighting for unity, we would see the supernatural happen in our midst more often. Aqdui Kalizaq nuima gmni laejae-awr, nuima gm-eu heu maqbi byov-ir ni, nuima gm-eu heu maqbi pyav-ir ni mr-euq nar, Miqyaer-euq baoq yamawr-eu yawduq baw mae. The church that is unified is a church that is experiencing the blessing of God on them as a whole. Nuima gm-eu Kalizaq armur-aq, yawduq bawni Miqyaer-euq guiqlanq yamawr luf mae. So think about it. A church that is disunified is not experiencing the blessing that God wants to give to that church. Aerkhawf, nuima maqgm-eu Kalizaq armur-aq, Miqyaer aqyawf-euq guiqlanq bifnaeq mawf saef khawf, haeqgar nuima maqgm-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq khoer-anr maqyur geuf nya. A people group, the Aka, that are unified are a people that is experiencing the blessings and the favor of God in a supernatural way. Aqkaqzaq, Aqkaq tsawrjeuq khawf, nuima gm-eu taf nar, mqtav larghov pan-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq yur geuf nya mae. And so this is something we must focus on, we must understand, because God wants to unify you so you will change the world, and the enemy wants to disunify you so you are stuck and not able to do anything that God's called you to do. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq Kalizaq khawf, nuima gm-eu jeq-anr yanoeq poeq-awr nae, nuima gm-eu jeq dovlar nyani ya laejae nga. Nuima gm-eu jeq yamawr ngae tiqjawr, zanqler paq ghae jeq, khavjaeq ghae jeq, Miqyaer-euq baoq yamawr-eu mae. When a people group of believers that is pursuing unity and they begin to seek it, something supernatural begins to shift and to be released and to be opened for them as a people group. Nuima gm-eu jeq dovlarni yamawrni laejae ngae tiqjawr, maqaer nya paq-aer ghae-eu jeq, maqmuiq-eu jeq, gaqdov ghae-awr maqshawr-eu jeq, gaqka yaf-awr nae, jeq dovlar-eu yawmuiq jeq bymq lar-awr, Miqyaer-euq baoq khavjeq-aer ghae jeq bisiq bimawr-eu jeq khawf, nuima gm-eu jeq yamawr-eu naeq-aer Miqyaer-euq baoq khawf yamawr taef-a. If we want God's favor, we need to seek unity. If we want God's blessing, we need to seek unity. If we want to reach the nations around us, we must seek unity. It is the key to transforming the world because Jesus said it is. Miqyaer-euq baoq mawrmawf nar, nuima gm-eu jeq anrlarni laejae-awq. Miqyaer-euq guiqlanq mawrmawf nar, nuima gm-eu jeq anrlarni laejae-awq. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirkhanq-anr gaqbi gaqdoe-ir ni mawrmawf nar, nuima gm-eu jeq ghawqmaeq povmawr laejae-awq, dovlarni laejae-awq. So many times we focus on so many other things, thinking, oh, that's going to do it, or that's going to bring God's blessing. But Jesus said it is the unity that's going to bring the blessing and witness to the world around us. Kalizaq nuijeq khoerjeq heujeq-anr ardzaeq povpov jawr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq zanya ni gharduq. Aerkhawf, Miqyaer aernaeq laf-aq, nuima gm-eu jeq jav gar Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq guiqlanq yamawr taef-a laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Psalm 133 says this about unity. Jaceuq-eu deuvma 133-anr, go ahead, read. Yes, go ahead. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 133, deuvzaq 1 hawr 3 tiqkawv lof gui kar-eu. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-eu, arnavni muiq-awr, arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nga. Heulof-aer gm-eu-aq, Heqlaqmoq gawqjawq-anr ga-eu ceuq, Zirghof gawqjawq-euq khoertav gale-euq gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nuima gm-eu gar Ya'we Miqyaer-euq guiqlanq-euq dzoeqdzaq mr-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu guiqlanq bif-eu mae. And we see God's blessing being bestowed upon the children of Israel, and this is what's happening in the book of Joshua. Yawrsuv sanqbof-anr hawngae tiqjawr, nuima maqgm nar guiqlanq byov-ir-awr, nuima gm nar Miqyaer-euq guiqlanq keuvgar yamawr-aq. So if we go back, we'll see that the children of Israel, they came out of slavery and they wandered in the desert. And those who wanted the good old days and those who were not unified caused disunity in the midst of God's people. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar ngae tiqjawr, aqyawfmaf arlawq ardanq bae ngae-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq-anr yawzeu baw-awr noeqpoeq noeqmuiq-eu mae. Aerkhawf, tiqkhaeq tiqyamq dzeur-ir nar, nuikhanr maqshir, laqkhaq maqcaer, noeq-eu lof-aer maqjav, dawq ghofdov-eu jeq ghawqmya jeq dovlar-awr nae, nuima maqgm-eu jeq dovlar-awr nae, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr yamawr-euq mae. All the children of Israel needed to do is leave Egypt, turn left, and they could have been in the promised land in about a week. Aqdir ya aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr nae dovlar-euq taf nar, dovlar-awr nae arcar paw urler-anr lawnmr-aq, tiqjaw-euq lafkhoer khawf taef-aer de, tiqjaw-euq lafkhoer taef-aer, sarjax mirkhanq, Kaqnaq mirtsaq-anr urler nya-eu law mae. But they wandered in the desert for 40 years. And this was one of the main reasons, because of the tongue and because they were disunified. Aerkhawf, tiqjaw maqngeur, 40 khof byanni, bawrtsanq bawrdanr, canjawq canlaf laer, heugar can can-aer jawr-aq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq khaqmae khoer nuima maqgm paq-aer ghae jeq ngaeqdov lef-awr nae, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr shaqzanq ghawqmya jeq bidaq-awr nae maeqnaeq-euq mae. But now that generation has died off, and we're beginning to look at a new generation that's ready to do whatever God wants them to do. Irjirtuv nae dovlar ngae 20 khof-anr nae laftav paw-eu deuq-aq, haeq Yawrsuv zir aqya sheuqghae-eu aryamq-anr keuvlar ngae-aq, khoerdeuq-aq shivjir-awr nae, heudeuq-aq nanqzaq deuq nga. Nanqzaq deuq aqyawfmaf sarjax mirkhanq Kaqnaq mirtsaq-anr urler laer ghae mae. They recognize that Joshua is our leader and that God has given him a plan. Aqyawfmaf Yawrsuv-anr hageuf-eu mae. Miqyaer nae Yawrsuv-anr aqyawfmaf-anr bisheuqghae-eu, sheuqghae-eu ghaq pyeuf nga laer aqyawfmaf hageuf-eu mae. So Joshua gathers the people and he begins to tell them about God's plan. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Yawrsuv nae bi kuruiq-awr, Yawrsuv kuruiq laf-awr nae, aqduimaf haeq ghawqmyanr maqghae-aer Kaqnaq mirtsaq-anr urler ma laer dawqdzawr mr-euq mae. Now remember, this is the generation that remembers the old generation, that when Moses would gather them, they would complain, they would murmur, they would do all kinds of things. And they saw that they did not have the blessing of God of the old generation. So now when the leader speaks, they listen closely. Tsawrhaq heudeuq-aq nanqzaq deuq nga. Nanqzaq deuq pyeuf-eu khawfni, huqzaq deuq, aqyawfmaf-euq aqma aqda aqpiq aqbawr deuq, bawrtsanq bawrdanr can ngae tiqjawr, Morseq kuruiq ngae, Morseq-anr muirmawf-eu, Morseq-anr puiq-eu, dawq ghofdov-awr nae nuima maqgm mawf-eu, nuima khoer-anr gar Miqyaer yarkhaq dar-euq gar khawf, aqyawfmaf yamawr taq-euq jav mae. Aerkhawf heupov-aq, Yawrsuv Irsaqleqlav tsawrhaq kuruiq-awr nae ngaeqnaeq ngae, aqyawfmaf naqbawr ciq khmr-awr nae narhaq-euq mae. So Joshua gathers them, he tells them the plan, and let's read about how they responded to Joshua and his leadership. Yawrsuv aqyawfmaf-anr aernaeq ngae tiqjawr, aqjox-aer aernaeq-eu nga laer hawma arlawq, nuima gm nga laq laer mawrlar-eu jeq arlawq. Tiqjeq maqngeur, ngar tiqkhaeq khawla de. Sorry, sorry. Taqgeur siq de. Okay, can you explain to me? Yeah. Yes. Okay. So after Joshua told them, "This is what we're going to do," this is what the people told Joshua. They said, "All you have commanded us, Joshua, we will do." Yorsuv deuvma 1 deuvzaq 16-anr nae 18-anr keuvni de. Yorsuv nae, haeq aqduimaf sarjax mirtsaq Kaqnaq mirkhanq-anr urler ler ghae ma. Aqduimaf heulof lof-aer yajanr nga de aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq aer-eu, Yorsuv-or, ngamaf-anr sheuqghae ghaq-or, ngamaf nawr kharaer-eu lof-aer mrcaw ma laer Yorsuv-anr aernaeq-eu. Wherever you send us, Joshua, we will go. Nawr khakhaer ghae gar ngamaf ir ma. We will obey you in all things. Nawr kharaer-eu jeq-anr narhaq geuf ma. Only, now listen, then they turn and they tell Joshua, "Now only Joshua, Lord your God be with you as he was with Moses." Now they're encouraging Joshua. Narhaq geuf ma, nawr aer-eu lof-aer mr ma, nawr kharaer-eu lof-aer. Aerkhawf heu tiqjeq lawnmr-aq yawduq bibaw lar lawr. Miqyaer nawq-eu naeq-aer bijawr lawr. Miqyaer nawq-eu naeq-aer jawr nar, ngamaf nawq-eu dawq narhaq ma. Now, this is a new generation, and now they're saying, "Joshua, whoever rebels against you and your commandments and disobeys shall be put to death." This is serious. Nar aqyawfmaf paraer-eu de, Yorsuv-or, nawq-eu dawq-anr maqkhar narhaq-eu aqgeu ghaq maqkaq, khoerghaq-anr-aq saefdzae-awq. And then they tell Joshua, "Only you, Joshua, be strong and be courageous." Teumirnae Yorsuv-or, nawr mr ghaq mr deur-awr nae nuima khaqduq ni ghae-awq laer Yorsuv-anr ghaq parbif nga. The people were encouraging Joshua the leader. Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf gaqgm-awr nae aqyawfmaf-anr sheuqghae ghaq-anr ghaq mr deur-awr nuima khaqduq ni ghae-awq laer ghaq parbif naeq nga siq. They were unified. They had made a decision, "We're going to unify." Aqyawfmaf nuima gm-awr nae ngamaf nawq naeq-aer gm ma laer. So let's look at the first thing that are signs of unity. Hae, nuima gm nga laer mawrlarni aqjeq mawrlar laq, aqjox siqlar laq. De, dzawgeuf ardanqbae-eu jeq tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, nawr maeqhu paw eu jeq-anr maqguv ni, khaqduq ni jancoer-eu lafkhoer, ghoer-anr-eu lafkhoer, cawq gm-eu lafkhoer, ciqdaq peuq-eu. So they were going to a new land, and they didn't know everything that was going to be there. They knew there would be struggles, but they didn't know all the details. Irsaqleqlav tsawrhaq maeqhu paw le ngae tiqjawr, maqawq-eu jeq-anr yamawr mae laer siqnya mae. Guirdeuv yadeuv mae laer siqnya mae. Aerkhawf duf yawr ni aqjir jeq-a laer, aqmyan keuvle-a, aqjox yamawr la laer yawduq maqbaw nae maqngeur lawnmr ma. They knew there were fortified cities, they knew there were giants, but they didn't know. They had never seen it with their own eyes. Aqyawfmaf yagaq haw mae, maqmawr haw nae maqngeur lawnmr ma. Yagaq haw-euq aqjox nga aernar, maeqhu paw guirdeuv yadeuv meuq deuq, aqyawfmaf meuq khoer-aq, zifdan ni lanr ciqjawq taq-awr nae jav-eu meuq, zifdan ni ghae-eu meuq pyeuf mae laer. They knew that there were changes coming. They knew there were unknown things ahead, but they were confident. They were very confident that God was with them and that God was with Joshua. Heu ngae aqyawfmaf yawduq baw mae. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, sarjax mirtsaq-anr Kaqnaq mirkhanq-anr urler ma laer, Miqyaer Yawrshuv naeq-aer jawrluf nga laer yawduq baw-eu mirnae, aqyawfmaf nuima gm-awr nae nuima khaqduq ni ghae-eu mae. Now, I believe when Joshua was telling them God's plan, they had a thought about how the previous generation responded to Moses. And every time Moses began to say something, they, the previous generation, would start to complain. Aqyawfmaf maqngaer-aq siq. Dzeurlaf ngae, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ngaeqnaeq ngae, narhaq-eu deuq narhaq nga laer-aq, maqnarhaq-eu deuq khawf jawr-awr, dawqghof dov-awr nae garkawv dovlar-awr yarkhaq dar-eu gar yadaq-eu gar mawr yaf-euq mae. The previous generation, anytime there was a change, they began to get scared, they began to murmur and complain, they began to to create factions, and they would rise up and they would rebel against Moses. And this generation said, "We're not going to do that." Dzeurlaf ngae, bawrtsanq bawrdanr can ngae, Morseq sheuqghae maeqnan Irsaqleqlav tsawrhaq cantae ngae tiqjawr, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqghof dov-awr nae tiqpov sair tiqpov yarkhaq dar-eu gar yamawr yaf-euq mirnae, hae, nanqzaq keuvle-awr heu zir-anr keuvle-aq, khoerlof-aer maqpar ghae ma. Nuima tiqkawv lof-aer gm-awr, sheuqghae-eu ghaq naeq-aer gm-awr nae maeqhu paw le ma laer aqyawfmaf nuima gm-euq mae. The previous generation said, "Oh, we want quail, we want manna, I'm scared, we want vegetables, we're gonna die." And every turn they were filled with fear and bad attitudes. Dzeurlaf ngae-aq, shaqjir maqya dzaq nya, saerpur maqya dzaq nya laer dawqghof dov mae arlawq. Aqyawfmaf dawqghof dov-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer nae yarkhaq dar gar yadaq-euq mae. But not these people. They were different. Aerkhawf, nanqzaq deuq-aq, khoerdeuq lof-aer maqpar dur-a. Nanqzaq heudeuq-aq, beugar-euq mae. They said, "All you command us, Joshua, we're going to do it." Yawshuif aernaeq-eu, Yawshuif-or, nawr aerlaf-eu jeq mr ma. Nawq-euq dawq-anr ngamaf narhaq geuf ma laer aqyawfmaf aer-eu mae. And I just love their attitudes. I love their spirit because they're with Joshua. And then they're even saying, "Now, Joshua, you lead us with courage. Don't be discouraged. We're with you and God is with you." Yawshuif nuima zifdan ni nuima tmqjawv ni ghae-eu dur arlawq. Aqyawfmaf gaqgm-awr nae, Yawshuif-or, nawr ghaq mr deur-awr nae nuima khaqduq ni ghae-awq. Ngamaf nawq-anr naeq-aer gm-awr nae maeqhu paw le ma laer aer-eu, sheuqghae tsawrhaq deuq teulof aerlar nar, nuima laqkhaq caer lar taef-a. Aqmeq. If you want to be a blessing, begin to encourage each other. Begin to encourage your spiritual leaders in your life. Pray for them and tell them, "Hey, you be courageous and you lead us well." Nawr, nawq-euq saqlaq-anr, nawq-anr sheuqghae-eu tsawrhaq-anr teulof aernaeq haw ma laq? Aernaeq ler hawsher. Saqlaq-or, nawr ghaq mr deur-awq. Nuima khaqduq ni ghae-awq. Ngamaf nawq naeq-aer gm-awr nae maeqhu paw mr davlef taef-a. Tiqkawv lof mr davlef taef-a. Dzawq! Ngamaf khawf nawq naeq-aer lavcaw ma, nawq naeq-aer mrcaw ma laer aernaeq ler hawsher. Aqmeq. This is what a unified group of people looks like. And unity is optional, but so is the promised land. Hae, aqyawfmaf nuima gm-euq nga. Nuima gm-euq mirnae arsaq saqler ngae-aq ghaqler mae. Teumirnae nuima gm maqgm le laq laer jir tsergeuf nya nga, tsergeuf-aq arlawq. Teumirnae mirtsaq teu zale laq maqza le laq laer jir tsergeuf nya nga. Arlawq, maqgm nar maqza nga lawr. Maqgeuf nar, maqgeuf mawf nar maqgm mawf ghaq nga mae arlawq. Aerkhawf geufmawf le laer nar aqjeq nga, nuima yagm nga. So unity is optional, but so is God's blessing. Nuima gm-eu teu gm le laq maqgm le laq laer tsergeuf nya mae. Miqyaer-euq guiqlanq khawf tov-aer mae de. Geuf le laq maqgeuf le laq laer tsergeuf nya mae. There is no God's blessing on a people group serving the Lord without unity. Mirtsaq khoertav nuima maqgm-eu tsawrjeuq tsawrca-anr Miqyaer-euq guiqlanq maqkeuv ir-a. Nuima gm-eu tsawrjeuq tsawrca-anr Miqyaer-euq guiqlanq keuvle mae. So the ones who are unified in the book of Joshua are the ones who are going to possess God's promises for that people group. Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf nuima gm-awr nae Kaqnaq mirtsaq-anr deuvza-euq mae. Teumirnae, Sorry, go ahead. Aqdui aqkaq tsawrjeuq khawfni nuima gm nar, aqdui-anr of-eu jeqbir mirkhanq deuvdzaq nya taef-a. The previous generation could have had the promised land, but they chose disunity over the promised land. Irsaqleqlav tsawrhaq de, aqyawfmaf heuzir-euq aqma aqda deuq nae mirkhanq yurgeuf nya paq-aer ghae khoer maqyurgeuf nya. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf nuima maqgm-eu mirnae maqyurgeuf nya. You can make a decision that you're going to be the generation that steps into and taste all that God has for the Aka if you choose to be unified. Nawr aqjox geuf nmr, nawq-euq aqkaqzaq-eu gharduq, nawq-euq zir Heuzir-anr nae nawr yurgeuf ma laq? Maqngeur nar, nawr maq yurgeuf ni bawrtsanq bawrdanr 40 khof cancan jawr-eu lof-aer, zaq bawqbawq zaq-eu zir-anr za nar zaluf-ur laer, nuima maqguv ni guiqlanq maqza ni arngeur-iq laer heulof-aer le laq? For the Aqha, unity is optional, and so is God's blessing. Iqnan nae aqdui-euq zir nae yurgeuf mawf nar, yurgeuf le laer nar, nuima yagm nga. How many want the promised land for the Aqha? Iqnan nae za mawf-eu armyav ghaq jawrle. Aqkaq tsawrjeuq-eu Kaqnaq mirkhanq sarjax miqzaq. Haleluya. Amen. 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 God wants to do something fantastic, amazing with the Aqha, and God wants to do something through this understanding of unity and the power of it. Miqyaer Aqkaqzaq-eu gharduq zanqler par ghae jeq, muiqdui dui-eu jeq, guiqlanq bifnaeq mawf mae de. Aerkhawf, aqjox-aer zanya la aernar, nuima maqgm nar maqza nya, nuima gm nar zanya mae. So the people of Israel, they go over to the promised land and they begin to see the first fortified walled city called Jericho. And so God pulls Joshua aside and he gives Joshua a plan. Irsaqleqlav tsawrhaq Kaqnaq mirtsaq-anr urler nar, lanr zifdan ni gawqlanr taq-eu meuq deuq-anr yale keuv, Yeqliqkor meuq-anr lemawr ngae tiqjawr, Miqyaer aqjox-aer deuvghaq nya la laer maeqnaeq-euq mae. So let's read this plan out of Joshua chapter 6. Haeqnymr, haeqgar dzawgeuf-eu ardanqbae jeq tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, nawr maeqhu paw pyeuflar-eu jeq-anr maqguv ni, khaqduq ni jancoer-eu lafkhoer, ghoerzif anr-eu lafkhoer, cawq gm-eu lafkhoer, ciqdaq peuq-eu. Haeqgar Yorsuv deuvma 6 deuvzaq 1-anr nae tiqkawv lof-aer gui ghae ma. Arlawq, tiq nyiq smr. Heungae, Irsaqleqlav tsawrhaq baqdanae Yeqliqkor meuq zifdan ni piqtaeq taq-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqur ler nya-aer, tiq ghaq-iq maqdov le nya. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Yorsuv-anr aernaeq-eu, Hawsher, Yeqliqkor meuq, Yeqliqkor-euq sanqpaq hawr-eu ghaqkhav-eu guirzaq yawghae deuq-aq, ngaq nae nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq-euq ma. Nawmaf-euq guirzaq dawqtawvluf, meuq khoermeuq-anr canjawq. Meuq khoermeuq-eu tiqjawq tiqpov canjawq. Nawmaf khoerlof-aer 6 nan byanni janr-awq. Pirma shif ghaq yanr uqcoer-euq darhae 7 coer baf-awr, bawqkeuv-euq maeqshi bican-awq. 7 nan tiqnan-aq, nawmaf meuq jawqjawq-aer shif pov canjawq-awr, pirma deuq nae yanr uqcoer bibaw-awq. Khoernar, aqyawfmaf uqcoer darhae tersar ghawqmanrni baw ngae, nawmaf yanr uqcoer-euq tersar khoer-anr yagaq nae, tsawrhaq deuq dawqtawvluf tersar yawkhav-aer gurkhav lef-awq. Khoerngae, meuq-eu lanr gaqbyav le-awr tsoqdzae ghae taef-a. Khoernar, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha-euq maeqshi nae meuq-eu lafkhoer dav ur ler-awq. Just too far. Okay. Okay. If I was Joshua and God gave me this plan, I would have probably stood there and said, "Is there anything else?" Miqyaer Yorsuv-anr aernaeq-eu teu guirdeuv deuv ler-eu bawqtov teu ngaq-anr aernaeq laf nawr-aq. Joshua had never seen this before. He didn't understand how this would happen. Miqyaer-anr ngar lawnmr-aq, aerkhawf Miqyaer-eu teu pyeufler nya laf, nuijeq yawqjeq yawqjir yajanr mae laf teu laer narhaq ngeur dur. But we know as the next verse, he goes and he tells the plan to the people. Aerkhawf, Yorsuv-aq ngaq lof maqdur nga. Miqyaer kharaer-eu jeq-anr jan-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bawqtov khoer aernaeq-ir mae. Aqjox deuv ghaq nya la laer Miqyaer nae bif-euq bawqtov. These people are ready to fight. They are unified. They're like, "Joshua, you got the plan? Tell me the plan. Let's go." Hae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq danlar taq-euq beu, guirdeuv heu ka khar laeqhmq nya laeqhmq-awr nae, nawr ngamaf-anr khaer nar ghaq, khaer nar deuvler ma hae laer. So they're all standing, and Joshua's in front of them, and he begins to speak and tell them, and they're listening, and their hearts are pumping. They're ready to take the land that God's given them. Irsaqleqlav-euq guirzaq deuq arlawq zifdan ni yawf taq-awr nae laer, Yawrsuv aqjeq laer aerlar nya laer, Yawrsuv ler-awq, deuvler-awq laer aernae caevghae ma laer noeq-awr nae, aqyawfmaf naqbawr yawmuiq par ciqkhmr taq-awr nae narhaq luf dur. So Joshua says, "Okay, guys, do you see the big wall over there?" Khoernar Yawrsuv aernaeq nga, Maqmaq-or, heugar mawrlar nga laq, meuq-eu lanr zifdan ni gorcar ni gawr taq-euq teu. And that wall that you can see goes all the way around the city. Do you see that? Meuq-eu tiqjawq laer gawqlanr taq nga lawr, gorcar ni. They go, "Yep, we see the wall." Aqyawfmaf aer, Mawrlar nga. Okay, we are going to walk around that wall once a day. Aqduimaf de, Miqyaer bawqtov yamr caw nga haeq heulof-aer aqjox janr le aernar, aqduimaf le-awr nae meuq-eu lanr tiqnan tiqjawq canr jawq ler ma. And we're going to do it for 6 days in a row. Khoerlof-aer tiqnan tiqjawq kov nan byanni canr jawq ler ma. And I'm sure they're thinking, "Okay, then what?" Nar guirzaq deuq jir, laer, micaer nae aqmyan bideuv, bideuv kav, aqmyan bibeu, ganq aqmyan bijoeq-eu laer aer le laer aerlar paq laer aqyawfmaf khawf narhaq tsov taq-euq ba. Joshua says, "Okay, on the seventh day, we're going to do it seven times." Kov nan tiqnan tiqjawq can ghaq-eu tav nar, shif nan tiqnan-aq, khoerngae nan-aq, tiqnan lafkhoer shif jawq can jawq ler ma laer aernaeq. They're probably looking at each other saying, "Okay, all right, all right, we can do that." Guirmaf deuq, guirzaq deuq aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq hawhaw-aer, tov-aer janr taef-a, mq lawr. Aerkhawf micaer aqmyan bideuv, ganq aqmyan bijoeq, kav aqmyan bibeu laer aerlar maqsiq mir-a laer dawqdawq-awr jawr-eu nga duq. And then Joshua says, "And then we're going to do this." And they go, "Okay, all right, this is it. All right, tell me, tell me." Nymq-mr aerlar laer ghae mir-a, aqjox yabeu, aqjox yadeuv, aqjox yajoeq la laer. On that day, the horn players are going to blow their horns. Aqjox aernaeq nga aernar, aqduimaf shif jawq tiqjawq can ghaq-eu taf nar, darhae bafluf-eu tsawrhaq deuq darhae bawdov laf taef-a. And then they go, "Oh, okay, all right, here it is. Then we're going to yell really loud." Khoernar, darhae bawlar nar, micaer baf-awr nae deuvler-awq, kav beuv ghae-awq, ganq joeq ghae-awq laer aerlar paq laer dur nar, aqjeq laer aerlar nga Yawrsuv aer-eu. Khoernar, darhae tersar khoerlof mawrni baw-euq taf nar, aqduimaf tersar yawkhav gur ma de laer aernaeq nga. And the walls are going to fall down. Khoernar, meuq-eu lanr khoer garbyav gaqshaq jir taef-a laer aernaeq nga. Now, the previous generation, they would have had a lot to say about these instructions. Dzeurlaf ngae, aqma aqda-euq zir-anr lawnmr-aq, dawqpyaer irsanq ni pyaeqlar-eu dur-awr lawq. Aqjox pyeufler nya teu, tov pyeufler nya teu, aqjox janr aer le nawr. We would have had chapters and chapters of grumblings and complainings and God wiping half of them off the earth. Or lawq, lawr-aer dawqghof dov ngawr dur, aqjox tov pyeufler nya, tiqjeq pyeufler nya, jeq pyeuf-eu aqjox aqcawq guirdov tov dov aqjeq laf laer kharngeur jeq dawqghof dov ngeur dur-awr lawq. But not this generation. Aerkhawf, heuzir-aq, nanqzaq-eu zir-aq, dawqghof maqdov nga. Not a word, not a question, not a rumbling in the camp, nothing. Just let's do it. Aqyawfmaf dawqghof maqdov ni, narhaq-eu dawq maqjav ni, aqyawfmaf, Yawrsuv-or, mr taef-a. Nawr aer-eu lof-aer ya canr jawq nar canr jawq ma, canr jawq taef-a. Nobody said, "I don't know if that'll work," and, "I don't know because we've tried something like that before," or, "I don't know if I'm comfortable with that." Not a word. "Let's do it, Joshua." Tiqghaq-iq, guirdov dov tov dov-a jeq laf, cawq tiq ghaq tov dov laer maqgaq haw nga. Tiqghaq aer-eu tov lof deuv ghaq-anr nae deuv ghaq jeq laer maqgaq haw-a laer. Tiqghaq-iq heulof-aer maqaer-aq aer le. Heuzir-aq, aqyuif aqtsu aer-eu Miqyaer-euq tersar narhaq-awr Miqyaer-euq bawqtov yawkawr-aer geuf-eu zir pyeuf keuvlar taq-awr nae deuv ghaq nya-eu. You see, unity is optional, but so are the walls of Jericho, whether they fall or stay up. Nuima gm-eu gmle laf maqgmle laf laer aqdui navjav aqdui tsergeuf nya. Miqyaer-euq dawq narhaq geufle laf maqnarhaq geufle laf laer aqdui tsergeuf nya. Meuq-eu lanr, Yeqliqkor-eu meuq-eu lanr khoer ga pyavle-eu maqga pyavle-eu khawf, aqdui tsergeuf gar nae ir-a. Nuima maqgmq nar, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf nar, aqyuif aqtsu naeq-aer maqgmq nar, meuq-eu lanr khoer maqgaq pyaf le-a. Let's read about on their seventh day, Joshua 6, starting verse 14. Mae, Yawshuif deuvma 6 deuvzaq 14-anr nae 16-anr keuvni tiqkawv le tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Nyiq nan tiqnan-anr khawf, aqyawfmaf meuq-anr tiqjawq canjawq-awr, jawrnaq saeqghawv-anr par ghofler-euq mae. Aqyawfmaf kof nan byanni khoerlof-aer janr-euq mae. Aerkhawf, shif nan tiqnan-aq, aqyawfmaf mq byalar ngae, yawnaf-aer tur-awr, yawbae kharcan-euq lof-aer, meuq-anr jawqjawq-aer shif jawq canjawq-eu mae. Aqyawfmaf khoerngae nan taef-aer meuq-anr jawqjawq-aer shif jawq canjawq-eu mae. Khoernar, shif jawq tiqjawq canjawq ghaq ngae, pirma deuq yawr uqcoer baw ngae, Yawrsuv tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Gur-awq. Aqjeq mirnae aernar, Ya'we Miqyaer nae nawmaf-anr meuq heumeuq bifnaeq ghaq-eu mae. Amen. Aqmeq. So what does this teach us about unity? Nuima gm-eu garkawv heu aqjeq dzawgeuf-eu jeq anr la? Aqdui-anr aqjox-aer aqjeq maeqnaeq laf-eu la? Point number 2. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq. Tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Nawr maqmr haw-euq jeq mr-eu gar nuima keuv-awq. They know that trumpets don't knock walls down. Yawqghaq navluf siqnya mae. Darhae baw nae-aq, yawr uqcoer darhae baw nae-aq, meuq-eu lanr maqgaq byav ya laer. They know that walking does not knock walls down. Meuq-eu lanr jawqjawq-aer can nae-aq, meuq-eu lanr maqgaq byav ya. The number of times around the city is not what did it. The shouts did not do it. Tiqnan tiqjawq, kof nan tiqnan tiqjawq, shif nan-anr tiqnan lafkhoer shif jawq can-euq baqdanae, meuq-eu lanr gaq coq-eu maqngeur-a. Aqyawfmaf gur-eu mirnae gaq coq-eu maqngeur-a. It was the hand of God that moved on their behalf because they made a decision that we are going to be unified. Aqyawfmaf Miqyaer aer-eu lof-aer nuima gm-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu mirnae ghaqler-eu mae. The God of Joshua chapter 6 is the same God today and is working amongst his people, and he's looking for a people who are willing to unify. Yawshuif-euq Miqyaer, Irsaqleqlav-euq Miqyaer heughaq, iqnan aqdui-euq Miqyaer khawf pyeuf-eu mae. Aqdui deuvghaq paq-aer ghae-eu, deuvpyav paq-aer ghae-eu meuq-eu lanr, aqdui nuima gm-awr Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nar, deuvpyav nya mae. What God can do through a unified people group is more than we can ever, ever imagine. Or, nuima gm-eu teu-aq baoq anr gar nae-aq, nuima gm-awr nae Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu teu-aq baoq anr duidui-eu mae. Most do not experience the hand of God moments in their life because the group of people are not unified and not willing to try something new that they don't understand. Tsawrhaq myaqni-aq, Miqyaer-euq baoq-anr maqya mawrhaw-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq daefzir lafkhoer nuima gm-eu baoq-anr maqsiq nya-aer, nuima maqgm-eu mirnae Miqyaer-euq baoq maqya mawrni zir ya jir-euq mae. So God gives them Jericho. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Yeqliqkor meuq bifnaeq-eu mae, anaeq-eu mae, bi ghaqler-euq mae. But then they come to another city at another time in chapter 8. Khoernar, ghawqmyanrni tiqkhaeq kar-ir nar, yawqmeuq yawq-anr yawqgar yawq parya lekeuv-euq mae. Yawshuif deuvma 8 lafkhoer. So before we read this, I want you to see this today. Haeqnymr gui maeqhu haeq laer bi noeqmawr mawf nya. Joshua is still listening to what God is telling him to do. Yawshuif-aq, Miqyaer aqjeq aernya laer narhaq coer taq-euq mae. He doesn't come to the city of Ai and go, "Oh, I know what to do. Hae, aqir meuq-anr larkeuv ngae tiqjawr, aqyawf aqjeq yajanr nga laer yawkawr kawr-aer noeqdov maqnga. He doesn't come to this city and say, "Oh, get the trumpets, get your walking shoes on, and get ready for another walk." He doesn't say that. Aqir meuq-anr larkeuv-awr nae Yeqleqkor meuq-anr deuvghaq-eu lof-aer, dzawqdar hae baf-awr nae maeqhu paw can-awq, aqduimaf shif jawq can ma laer heulof maqaer-aq. This is really important for us to understand and see. Aqdui haeq heu yaghof shawq-aq de ya hawmawr nya. Every challenge and every situation is unique, and God leads his people differently in different ways, in different seasons, in different times. Aqdui yapuq yamawr-eu shaqzanq guirdeuv yawdov-eu khoer, aqyawf ngae aqyawf, aqyawf yamq aqyawf, aqyawf gar aqyawf maqdur le-a, beugar. We cannot look to what God did 10 years ago and say, "Okay, we need to recreate that today," because God is the God that is right now, today, and doing something new. And so we must listen to how he wants us to do it. Aqdui dzeurlaf ngae 10 khof dzeur yaf ngae, khoerlof janr ma. Heupov khawf heujeq mawrle-aq, 10 khof dzeurlaf ngae khoerlof janr lof-aer heupov khawf khoerlof janr ma laer taef-aer maqaer nya. So let's read Joshua chapter 3, or sorry, chapter 8, starting in verse 3. Yorsuv deuvma 8 deuvzaq 3-anr nae 8-aer keuvni gui ghae ma. Tiq nyiq smr. Khoermirnae, Yorsuv hawr-eu guirdeuv nya-eu tsawrhaq dawqtawvluf tur-awr, Aqir meuq-anr ledav-euq mae. Yorsuv ghaqkhav-eu guirzaq yawghae deuq 300 ghaq tserdov-awr, uqcif paw khaerdov ghae-euq mae. Khoerngae, Yorsuv aqyawfmaf-anr dawq bif-awr aer-eu, Hawsher, nawmaf meuq khoermeuq-anr guirdeuv-eu gharduq, meuq-eu narkhan paw dzurzaf taq-awq. Nawmaf meuq khoermeuq-anr nae garmanr ardzaeq-aer taqle kaq. Nawmaf dawqtawvluf laeqhmq dan taq-awq. Ngar hawr-eu ngaq naeq-aer kharjawr-eu tsawrhaq deuq meuq-eu dawqpae le ma. Khoernar, aqyawfmaf yawbae pov lof-aer ngamaf-anr guirdeuv deuvle ngae, ngamaf aqyawfmaf-anr nae caev ma. Ngamaf aqyawfmaf-anr meuq-anr nae sheuqdov lef ngae keuvni, aqyawfmaf ngamaf-euq maeqnan cantae dovlef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf heulof-aer taef-a. Aqyawfmaf aqduimaf-anr nae yawbae pov caev-euq lof-aer caev-eu nga. Khoermirnae, ngamaf aqyawfmaf-euq maeqshi caev ma. Khoerngae, nawmaf dzurzaf taq-euq garnae turlar-awr, meuq khoermeuq-anr deuvgeuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer, meuq khoermeuq nawmaf-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq laf taef-a. Khoernar, nawmaf meuq khoermeuq-anr deuvgeuf ghaq ngae, meuq khoermeuq-anr miqdzaq nae dzanpuiv-awq. Ya'we Miqyaer-euq dawq aer-eu lof-aer nawmaf mrcaw-awq. Hawsher, ngar nawmaf-anr dawq bif-eu ma de. So another sign of a unified people seeing God do amazing things through them is point number 3. Haeq khoerjeq nuima gm-eu baoq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer ma. Nawr yamr paq-aer ghae-eu jeq mrni nuima keuv-awq. You don't find anywhere in here that the people, after Joshua tells them the plan, says, "Excuse me, Joshua, I don't like the ambush thing. I'm uncomfortable with that." Arlawq khoerjeq, Aqir meuq-anr yadeuv ler-aq, Yeqliqkor meuq-anr deuv ghaq-euq lof-aer maqya deuv-a. Arlawq, tiqdeuq-aq narkhan paw khoerjeq dzurzaf taq-awr nae, nar tiqdeuq-aq maeqhu paw le-awr nae, bi tae lef-awr nae caev byov lef nar dzurzaf taq-eu deuq dovler nae deuv ghaq ma. Nar, hae aqyawfmaf aer maqaer-aq, ngar tov maqjanr maqnya, yawbae pov tov maqjanr lawr, heulof maqngeur, yawqjeq yawq-aer janr kar laer tiqghaq-iq dawq maqdov-aq. You don't find anyone saying, "Joshua, I'm more of a fire guy, and I think maybe I can burn the walls down and we don't have to do all of this." Dzurdzaq dzurdzaq-aer maqshaq khawf ghaq paq ler, aqduimaf heumyavni anr-eu ghaq dawrcoeni le-awr nae, daepyav-awr nae, keuqdzae-awr nae deuv ghaq mya laer tiq ghaq-iq, Yawrsuv-anr maqcae ler-a, maqpyaer ler-a. Nobody said, I'd rather be with Joshua and walking to the city instead of the ambush. And nobody who was walking said, I'd rather be in the ambush and not walk, you know, to the city. You didn't see any of that. Dzurdzaq deuq tiq ghaq-iq, dzurdzaq nae heugar Yawrsuv nae irmawf nya ngaq-awr, dzurdzaq bafmaf dov nae maqle heugar Yawrsuv nae heugar laer le-awr nae laer caev-eu khoerdeuq nae geuf lof mya laer tiq ghaq maqaer-a. They were willing to do whatever was needed for the glory of God. Aqyawfmaf aqyawf ghaq aqyawf Yawrsuv kharaer-eu deuq-aer, ครับผม laer mrcaw ma laer aqyawfmaf aer-eu mae. They were unified. Aqyawfmaf nuima gm-eu mirnae. This is what I love about believers and people groups like you, the Aka. Haeq heu mir-a, yamawr ngae laqkhaq caer lar gar nae-aq, nuima-anr tmqjawr ni ghae lar gar nae-aq, nuima gm gar yamawr ngae, aqkaqzaq nuima gm gar yamawr ngae. You are a family, and family, sometimes you just do what is needed to be done to get the job done. Aqdui Miqyaer-euq zaq mrpaq-aer ghae jeq mrni nuima gm-anr nae yamr-eu mae. Even in your own home, you do what is needed in your own village or in your own home. You take out the trash, you clean up after dinner, you clean up. Why? Because we're a family and we do whatever is needed to accomplish what needs to be accomplished. Zawqjir maqaer, Kalizaq mr maqaer, yamr-eu jeq jav. Maqmr gar maqpyeuf ler, maqmr gar maqdov lar-eu. Teumirnae yamr-eu jeq gamgm nae yamr-eu mae. Zawqjir lafkhoer khawf, myawq mr yar ngaeq daeq bi-awr nae nawr heu paw ir nar ngar heu, nawr khoerjeq mr nar ngar heujeq mr, tiq ghaq tiq dzer dzaq-anr nae nar tiq ghaq taef-aer maqghaq ler nar gaqgm nae mr-eu, tiq ghaq tiq laf-aer, tiq ghaq khof pyaev mar-aer, tiq ghaq khof tov-aer gaqgm-anr nae nuima gm-anr nae yamr-eu mae. This is what God has called his people to do, is to unify and to do whatever is needed to accomplish his will and his purposes. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr kurluf mae de. Nuima gm lar-awq. Nuima gm-awr nae ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr nae ngar haer-eu jeq, nawmaf yamr-eu jeq nuima gm-awr nae mr-awq. A unified church is not worried about who's going to get the glory. It's not worried about whose name is going to be known. A unified church is concerned about only bringing glory to Christ and lifting his name high and reaching the people around them. Nuima gm-eu baqmaf baqmur-aq, ngaq-euq myavpyawq narmaer jav gar, ngaq-euq tsawrmyanr dov gar, ngar aqcawq nae bi jaceuq le laer maqnoeq-a. Ngar aqgeu tiv-ir yamr nar khoertiv-anr nuikhanr shir-awr nae, ngar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr ma. Ngar baqmaf-anr muiqni ngar yamr nya-eu jeq ngar mr ma laer daefzir lawrnaeq-awr nuima gm nae mr-eu ma nae. It's not about what you think is needed. It's not about what you want. But it's about what Jesus wants and what God says and unifying around that purpose and seeing God do amazing things. Ngar geufmawf-eu jeq maqngeur, ngar mrmawf-eu jeq maqngeur, ngaq-euq nuikhanr, ngaq-euq yawmawf maqngeur, Miqyaer nuima tsaq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, ngaq-euq daefzir lawrnaeq-awr, ngar khawf tiq ghaq gm-awr nae, Kalizaq armur naeq-aer gm-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ma laer daefzir lawrnaeq peugar Miqyaer mawrmawf-eu mae, geufmawf-eu mae. It is God that puts his blessing on a people group that is willing to unify, willing to lay down their own pride, willing to lay down their own names, and they will begin to see spiritual cities fall in the name of the Lord if they're willing to unify. Miqyaer nuima gm-eu tsawrjeuq tsawrca-anr dovlar gar mawrluf mae, hawluf mae, dawqluf-eu mae. Yawqha nuima maqgeuf-ir, yawqha nuikhanr maqpov ni, yawqha nuinoeq taef-aer maqgeuf-ir, yawqha-anr yawqha dawqpaeq maqtaq ni, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlarni, laqkhaq caer-eu guiqlanq bi gaq doe-ir ni nuima keuv-eu tsawrjeuq tsawrca-anr Miqyaer hawluf-eu mae, dawqluf-eu mae, aqkaqzaq-anr dawqluf mae. But again, I remind you that we have an enemy that is constantly sowing seeds of disunity among us. Miqyaer teulof-aer mawrmawf-awr dawqluf geufmawf-eu, aerkhawf naef saqdaq dawrnaq-aer lavpyav-eu, bipyav ir-eu, bighawq bighae ir-eu, binoeq doer-eu, bija bu-eu, bija doer-eu, tiq ghaq tirghaq iqbax bitaq ni aqyawf geufmawf-eu mawrmawf-eu mae. And the enemy is so clever that we think those lies about disunity are actually protecting us. And so we'll separate and we will become disunified from somebody else because we think what we're doing or saying is right and what they're doing and saying is wrong. Nuima maqgm-eu jaqmyawf jav. Nuima maqgm-eu, maqgawf ler-eu, maqgm ler-eu jaqmyawf jav. Ngar maqgm ler-aq, ngaq-anr maqbi deuq larni, ngaq-anr maqbi dar larni, ngaq-anr maqbi coeq larni, ngar maqgm ler, ngar maqgawf ler, ngar maqur ler laer noeq-eu khoer-aq, arsaq saqlar ngae-aq, coeqlar, deuqlar-awr, khavbaev kan-awr nae, naef saqdaq lanrjmq-anr pafler-awr nae, naef saqdaq uir uir-aer, hae, ngaq-euq jaqmyawf-anr tawvler shaw mae. Yawqha-anr yawqha hawpir le laer noeq-aq, yawqha-anr yawqha khawf maqhawpir nya uqtaf, baqmaf baqmur khawf pyaf-ir shav-ir gar naef saqdaq hawmawr nae laqkhaq caerluf-a. Satan does this in every church in the whole world. He brings disunity. Naef saqdaq gar teu hmq mrluf nga. Mirkhanq doeni Kalizaq armur maqbi gawf maqbi gm, nuima maqbi gm ni bi pyav-ir-eu, bi ghawq bi ghae-ir-eu, armaf armur birpav ni aqyawf gar mr duidui luf nga. And he does it because he doesn't want the world to know Christ. Aqjeq mirnae aernar, naef saqdaq Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq baoq maqbi mawrmawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq maqbi gaq doe-ir mawf-eu. You can measure your desire for the world to know Jesus by your commitment to be unified as believers. Nawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqteu mirkhanq doeni arnavni bi gaq doe-ir mawf nga laer aqjeq-anr nae siqlar la aernar, nawr nuima gm-eu gar nae siqlar-eu mae. Aqmeq. Nawr nuima gm nar, guiqlanq dawq bi gaq doe-ir mawf nga laer bisiq lar-eu jeq pyeuf-eu mae. You can't tell me you want to reach the world and reach the nations while you are actively bringing disunity amongst other believers over things that aren't doctrine and foundational of the scriptures. Ngar mirkhanq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-ir mawf nya laer khaqmae aer gar nae, ngar tiqghaq naeq-aer maqgawf, tiqghaq naeq-aer maqgm, tiqghaq naeq-aer maqtaf laer aer nar khoer-aq, yawqha yawqha hawr aqcawq-anr jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf shawq mae. We are to lay down our selfish desires and lay down our ego. And once we do that, we will begin to see revival begin to happen on the earth. It's going to cost you. It's going to cost you your pride and your ego, but it's all worth it. Aerkhawf, yawqha-euq yawmawf taq yaf-awr, yawqha yawqha dawqpae maqtaq ni, nuinanq nuiyu taq-awr nae, ngar khawf gawflar ma de, ngar khawf gmlar ma de, ngar khawf laftsaf tsaflar nae cawba ma, cawmr ma laer aernar, Miqyaer-euq baoq mawrmawf mir-a, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq-anr gaq doe-ir gar mawrmawf mir-a laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. I'm a pastor in the United States, and I often tell the congregation, "This is not my church. I did not shed one drop of blood for this church. This church belongs to Jesus. He is our leader. We follow him. You don't follow me. I follow Christ. Now follow me." We follow him. He's the chief shepherd. That's so important for us to understand. Saqlaq lor caev saq-anr arlawq, aqyawf Kalizaq armur, aqyawf Kalizaq armur nar, smq tanr oeq tanr ghaq, smq par oeq par ghaq, jawrgar saqlaq geuf taq-awr nae jawrgar, aqyawf Kalizaq armur aernaeq le jer. Ngar, Kalizaq armur heumur-euq yawsanr maqngeur de. Ngar, Kalizaq armur heumur-eu gharduq shiq tiqtsuif taef khawf maqdov-aq. Aerkhawf, Kalizaq armur heumur-euq yawsanr-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Aqduimaf heugar jawr-eu heu, heulof mr-eu heu-aq, aqdui-euq Sanqpaq nuikhanr shirni, aqdui-euq Sanqpaq-eu tsawrmyanr javni, aqdui Sanqpaq gar tiqkawv lof-aer mr-eu jeq pyeuf ma laer aernaeq ma. Let's read what the Apostle Paul wrote to the church in Philippi. Haeq khoerjeq, ghaqkhaer Pawrluv nae Pirlirpiv Kalizaq armur-anr bofnaeq-eu gar gui-ir ma. Arlawq, heugar maqir minav, nuima keuv-awq laer de, heugar keuv laer maqngeur de, smr dzawgeuf. Nawr yamr paq-aer ghae-eu jeq mrni nuima keuv-awq. Arlawq, nymr pov-aq Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 2-anr nae 8-anr keuvni, tiqkawv lof tur ma. Arlawq, nuir-eu myanlar-euq mirnae tiqkawv lof tur-anr nae gui ma de. De, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 2-anr nae 8-anr keuvni tiq nyiq smr. Ngar laqkhaq caer-eu jeq byanlarni, nawmaf nuinoeq tiqgar bidur-awr, gaq-eu tiqkawv lof-aer bidur-eu uqtaf, nuima tiqgar gm-awr, nuinoeq tiqjeq taef-aer bipyeuf-awq. Yawqha aqcawq taef-aer dzaeqler ni sharnoeq-awr, khanqsaer jaev-eu gharduq tiqjeq-iq taqmr. Nuima nanqyuni taq-awr, yawqhar yawqha taqhuiq-eu navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq-awq. Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-anr taf-eu garkawv taef-aer maqshar noeq-aer, aqcawq-anr taf-eu garkawv khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer, nawmaf khawf taq-awq. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-awr di-eu jeq-anr yanyaef taeqtaq-eu mae laer maqnoeq-a. Aqyawf tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, kuirlaf zaqkhav geuf-eu jeq-anr hageuf-eu uqtaf, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Aqcawq aqyawf-anr tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu gar yamawr-euq mae. Aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr, shir-eu gar keuvni aerdawq narhaq geuf-eu mae. Shir-euq khoer-aq, lafyaq-eu khoertav shir-euq mae. Nuir nya taef-a, arlawr de guiqlanq ma de. This is our example of how we achieve unity. Sanqpaq Yeqsur-aq, nuima bigm larni, nuima gm-eu jeq javlarni, aqjox-aer mr-euq nga laer hawgeuf dzawgeuf-eu uqdzan pyeuf mae, arlawr Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir. This is what God calls us to lean into and ask Him. The Apostle Paul said, "Complete my joy by being of the same mind." Arlawr, Sanqpaq Yeqsur-anr hawgeuf dzawgeuf kar-eu arlawr, aer-eu deuvzaq nyiq-anr arlawr, ngar laqkhaq caer-eu jeq byanlarni, nawmaf nuinoeq tiqgar bidur-awr, gaq-eu tiqkawv lof-aer bidur-euq taf, nuima tiqgar gm-awr nuinoeq tiqjeq taef-aer bipyeuf-awq laer aertaq-euq. And that same mind is making a commitment that we exist to bring glory to Christ and to accomplish the mission of God through us as a people group. Aqdui nuinoeq yadur-eu nuima yatsaq-eu aqjeq nga aernar, ngar Yeqsur-euq tsawrmyanr muiqni, Yeqsur-euq myavpyawq narmaer javni, Yeqsur-anr taqhuiq taqmanr ma laer aer-eu jeq heu tiqgar dur ma. Aqmeq. What I do know is that God wants to do amazing things through you as the Aqha. Miqyaer nawq-eu daefzir-anr zmq-awr nae Aqkaqzaq ghanrcae zanqler paq ghae jeq, khavjeq-aer ghae jeq mrmawf-eu mae. God has placed visions in your heart. He's put dreams on your mind. You see nations, and God has placed those there on purpose. They are your promised land, your promise from Him that He wants to give them to you, and you be a part of that. Nawq-eu nuima-anr anrluf mae. Nawr mawrmawf-eu jeq, nawr hawmawr mawf-eu jeq, nawr geufmawf-eu jeq, Aqkaqzaq ghanrcae mawrmawf-eu jeq teu-aq, Miqyaer nae nawq-anr panmaeq naeq-awr nawq-anr bimawr le-euq jeq, nawq-eu nuima lafkhoer shardawv taq-eu jeq pyeuf-eu mae. All of us have people on our mind that break our heart, and we want them to find Christ, and we want our place that we live to be blessed by God. We want our children to come to the Lord. We want the nations around us to find Christ. All of that is in our hearts, but unity is the key to accomplishing the will of God. Nawq-eu nuima lafkhoer, nawq-euq tsawrjeuq Miqyaer jawr paw bi ghoflar mawf-eu, nawq-euq tsawrhaq Miqyaer garma bi can mawf-eu, nawq-euq zaq Miqyaer-anr bi ghoe mawf-eu, nawq-euq nymrkaq taf-eu tsawrhaq, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr bisiq nya mawf-eu nuima khoer, nawq-eu nuima lafkhoer anr mae ngeur mae laq? Nar khoer aqjox pyeuflar nya la laer aernar, nawr taef-aer maqngeur-eu, nuinanq nuiyu anr-awr nuima gm-awr nae mr ngae tiqjawr yamawr mae. God wants us to pursue unity. Miqyaer aqdui-anr nuima gm-eu jeq-anr bigeuf mawf-a, bigm mawf-a. Yeqsur nae guiqlanq shar-euq lof-aer aqdui-euq nuima lafkhoer nuima gm-eu jeq-anr geufmawf-eu, gm mawf-eu nuima bi anr mawf-a. What if unity was the single most powerful thing that can allow God to do supernatural things through you as the Aqha? nuima gm-eu heujeq nga. Mirtsaq khoertav nae zanqler paq-aer ghae jeq, khavjeq-aer ghae jeq, kan-eu gar, shaq-eu gar bimr pyeuf nyani huiqdzaeq dzaeq-eu jeq, nuima gm-awr nae mr ngae tiqjawr pyeufle nya mae. Aqmeq. A lot of times we focus so much on out there and out there and out there. But according to the prayer of Jesus that we began with today, it first begins with right here, unity. Aqdui ghawqmya pov khoergar khoergar aqjox nga laer aqcawq lawnmr-a, aqcawq heulof janr nga, haeq khoergar heulof janr nga. Aerkhawf Miqyaer bibae mawf-a haeq gar, dawqpae heu, nuima gm gar, nuima tsaq gar, cawqcawq taf nya gar, gar mr taf nya gar nae Miqyaer aqdui heulof bibae mawf-eu mae. Where do you need to begin to repair the walls of unity amongst each other? Nawq-eu daefzir nuima gmni nawq-anr tawpav taq-euq kavpyawr, aqgeu jeq kavpyawr yadaef coq-eu la, yadaef pyav-eu la? Where do you need to pursue reconciliation with one another? Iqnan nawr maqtsaq maqdzoerler-eu jeq jav-eu khoer, tsaqler dzoerler paq-aer mr paq-aer ghae-eu jeq, aqsurghaq naeq-aer tsaqler dzoerler paq-aer ghae jeq javluf la? Where do you need to ask for forgiveness from someone within your people group that you disagree with and you've separated from? Nawr tiqghaq paq-anr iqbax yashar pyaeq la laq? Ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Dzeurlaf ngae, nuima maqsar, maqtsaq maqdzoer, maqcawq maqgawf maqgm-euq gharduq. Where has your heart became cold and hard that you don't even know what unity is anymore? Aqmyan aqjeq-eu baqdanae nawq-eu nuima tsaefteuvni ghae-awr nae yawghawq ghawq-aer, yawtsof tsof-aer ciqcur savni, ngar tiqghaq naeq-aer maqgawf maqtaf maqgm maqghoer laer aer-eu aer yaf-euq khoer, aqjeq baqdanae aqmyan aqgar aqjox-aer pyeuflar-euq la? If we can, let's stand tonight. Aer nymq-mr gawqyawf tiqpov yawf sher. Yawqghaq navluf arlawq yawzeu baw lawq. And I want us to take some time and ask the Holy Spirit to begin to show us the areas that we can begin to rebuild the walls of unity. Haeq khoerjeq nymq-mr tiqkawv lof-aer yawqha nuima-anr tser mr haw ma arlawq. Yawqha-euq daefzir nae ardanq bae-awr nae, aqcawq-anr, aqcawq naeq-aer gm nyani, nuima gm nyani, gawf-awr gm nyani, maqmuiq-eu jeq, maqshawr-eu jeq, maqtsaq-eu jeq, aqgeu jeq javlar laer, aqdui yadae pyav paq-aer ghae-eu kavpyawr jav nar dae pyav-awr, lanr yagawq paq-aer ghae jeq jav nar tiqkawv lof-aer lanr yagawq la laq? I want you to remember the people of Israel were not the strongest. They weren't the smartest. They didn't have the greatest weapons. But what they did have was a God who honored unity and did supernatural things through them, because unity is the key. Irsaqleqlav tsawrhaq ghaqkhav dzaeqdzaeq-eu tsawrjeuq tsawrca maqngeur de. Zaqsiq tsawrganr anr dzaeqdzaeq-eu tsawrjeuq tsawrca maqngeur. Guirdeuv keuka muiq-eu baoq anr-eu guirdeuv keuka jav-eu tsawrjeuq tsawrca maqngeur. Aerlaw hawrkhawf, aqyawfmaf-anr nuima gm nar, guiqlanq bikeuv ma laer aer-eu Miqyaer jawr-eu mirnae, aqyawfmaf ghaqler nya mae, guiqlanq yamawr-euq mae. So let's pursue unity, friends. Teumirnae aqyawfmaf nuima gm-awr Miqyaer-anr jan-euq mirnae, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq guiqlanq yamawr-euq lof-aer, Let's pray for unity. Aqdui aqkaqzaq khawf nuima gm-awr nae Miqyaer-anr aerdawq narhaq-awr nae deuvghaq irkaq. And let's watch God do amazing things through us. Nuima gm-awr Miqyaer-euq dawq narhaq geuf ngae, Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a. Amen. Aqmeq. Amen. Let's just take a moment and just be before the Lord. Haeqnymr myavnuiv nuiv taeq-awr uqduq tanqmov-awr nae Miqyaer-euq maeqshi tiqkhaeq jawr ma arlawq.